gelmedik mi? Geldik, aç bakalım. Baba çok güzel olmuş. Beğendin mi? Beğendim. Oh! Ama asıl sürprizi görmedin daha. Hazır mısın? Evet hazırım. O zaman tatam! Oyun konsolu. Amcamdakilerden. Evet, aynısı. Aslan babam. Aslan oğlum benim. Oh! Kapışalım mı? Ben seni yenerim. Yok ya. Hadi, hadi gel bakalım, al. Sen başından beri haklıydın Selvi. Ya ben Zafer'in tersinin nasıl pis olduğunu bilmiyor muyum? Ama bak sen hiç merak etme. Abin gönül yarası dendi mi? Çilesini de bilir devasında. Ben konuşurum onunla. Senin konuşmana gerek yok. Ben konuşacağım zaten. Nesli. Bak sana. Şimdi konuşma. Yangına körükle gitme ne olur. Abimle değil zaten. Fırat'la konuşacağım. İtiraf edeceğim her şeyi. Nesli'cim. Bak ben seni o kadar iyi anlıyorum ki. Ama şimdi asla sırası değil. Biraz bekle. Sonra konuşuruz. Sonrası yok Selvi. Taşıyamıyorum artık bunu ya. Her geçen gün içimde büyüyor, yeter artık. Ne olacaksa olsun. Nesli. Nesli dur. Nesli. Uf. Bak geliyor bak geliyor. Hazır mısın oğlum? Hazır, hoppa! Ne? Durdurdun oyunu ya. Kolyeden durdurdum diyorsun sen de, Allah Allah, enteresansın ha. Fırat. Bir dakikan var mı? Bir şey konuşacağım seninle. Tabii. Ya yine durdurdun oyunu ya. Oğlum bir şey konuşacağım, dur. Dışarıda konuşabilir miyiz? Tamam, hadi. Zafer amca birlikte oynayalım mı? Aynen, Zafer amcanla oyna bak. Hilecinin, hüllecinin önde gideni. Onunla oyna da gör. Ne olur. Ne olur? Bir gol yedik, bir gol de senden yiyelim. Ne olur? Zafer'le alakalı değil mi? Tabii ben tahmin ettim de Zafer bana bir şey söylemedi. Ya Fırat abimle ilgisi yok. Yani benimle ilgili. Ya seninle de alakası var ama daha çok benimle alakalı. Fırat ben bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ya kalbimi de kırmak istemiyorum ama söylemezsem de yapamam. Ne oldu Neslihan? Tamam, çekinme, söyle. Fırat ben... Fırat Bey, Ne oluyor burada, ne işiniz var? Bu ne? gıyabi mahkeme kararı. Oğlunuzun devlet himayesine alınmasına hükmedildi. Güneş'i götürmeye geldik. Ne saçmalıyorsunuz siz? Böyle elinizi kolunuzu sallayıp oğlumu mu alacaksınız benden? Sakin kardeşim, sakin. Fırat Bey, zorluk çıkarmayın. Elinizde mahkeme kararı var. Sen de konuşmadın mı? Zaman verecektin bana. Toparlayacaktım kendimi. Söz vermiştin. Fırat, Şikayetini geri alacaktın. O yasa dışı dövüşlere katılmadan önceydi. Senin derdin benimle, oğlumla değil. Bak, bu intikamını, hırsını küçük bir çocuktan alma. Yapma. Hala anlamıyorsun değil mi? Benim derdim Güneş. Onun iyiliği için uğraşıyorum. Ona en büyük zararı sen veriyorsun. Eğer oğlunu seviyorsan zorluk çıkarmazsın. Baba. Bu hassas doktor numaraları tabii biliyoruz. Gel bakalım delikanlı. Defolun lan buradan. Hop, sakin ol ya. Ne yapıyorsun? Sakin ol. Çocuk var. Lütfen. Güneş'i götürmeye gelmişler. Baba. Çözeceğiz. Dur. Baba ne olur bırakma beni. Tamam oğlum, bırakmayacağım, merak etme. Ya ortada celp yok, bir şey yok. Neyin kararı bu? Elimizde mahkeme kararı var hanımefendi. Zorluk çıkarmayın, lütfen.
Biraz konuşabilir miyiz? Konuşacak bir şeyim yok seninle. Lütfen. Bak Güneş çok korktu. Konuşmamız lazım. Sen gel bakayım buraya ya. Sen niye korktun ki bu kadar ya? Korkacak bir şey yok ki. Baba nereye? Buradayım oğlum, bir yere gitmiyorum. Bak Selvi ablan da burada. Evet, ben de buradayım. Bak direndikçe daha kötü olacak. Gördün işte mahkeme kararı var. Sorun çıkar mı? Ne yani? Oğlumu alman izin mi vereyim? Bu kadar kolay mı? Tam o zaman diren, sorun çıkar. Polis neye var sanıyorsun ha? Eğer daha fazla olay çıkarırsan müdahale edecekler. Zaten tutuksuz yargılanıyorsun. Polise karşı gelirsen gözaltına alacaklar seni. Hem de Güneş'in gözü önünde. Tutuksuzluk durumun düşecek. Hapse gireceksin. Daha fazla sıkıntı yaratmanın kimseye bir faydası yok. Oğlunu düşün. Güneş. Oğlum. Bak. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Babana kırmayacaksın. Tamam mı? Tamam. Şimdi doktor ablayla beraber gideceksiniz. Baba hayır. Ben söz vermiştim. Hani bir daha bırakmayacaktın beni? Bırakmış mı? Arkanızdan geleceğim, merak etme. Hayır şimdi gel birlikte gidelim. Yapamam. Polis amcalar kızıyor. Annem biz de bu gece kalacaktık. Gene yatacağız. Gelip alacağım seni. Söz mü? Baba elin niye titriyor? Bazen şampiyonların da eli titrer oğlum. Güneşciğim gidelim hadi. Baba karanlık olmadan gel. Çok korkuyorum karanlıkta sen olmayınca. Tamam oğlum, merak etme. Korkma, hemen geleceğim ben.
Ne çok insan var İstanbul'da baba. Haklısın babacığım, kalabalık biraz. Ya kaybolursam burada? Kaybolmazsın, merak etme. Ben senin elini hiç bırakmam. Söz mü? Söz. Güneşciğim. Hadi gidelim canım. Karanlık olmadan gel. Fırat söz ver bana. Bana söz ver. Bana eğer bir şey olursa çocuğumuzu asla suçlamayacaksın. Bana olan aşkını, onun sevgisini de katıp daha çok sarılacaksın ona. Her daim koruyacaksın onu. Bana söz ver. Babamı ne zaman göreceğim? Güneşciğim korkmana gerek yok. Güven bana. Rahat. Serhat, hoş geldiniz çocuklar. Buyurun içeri girelim. Gelin çocuklar. Abi, annemle babam bir daha göremeyecek miyiz şimdi? Hiç mi? Bilmem. Belki odamızdaki pencereye konarlar. Ne? Sana bir sır vereyim mi Serhat? Herkes öldü diyor ama onlar ölmedi. Ne oldu peki? Neredeler? Güvercine dönüştüler. İkisi de. Şimdi odamızda korkmadan uyuyabilirsin. Çünkü annemle babam biz uyuduktan sonra odamızın penceresine konacaklar her gece. Hep yanımızdalar zaten. Şimdi bile. Nasıl yani? Şimdi mi? Neredeler hani?
Abi buradalar. İkisi de burada. Şşt, kimseye söyleme. Sır. Murat. Oğlum bırakma lan kendini. Biz bu zanefelerin yumruğunu ilk defa mı yiyoruz lan? Toparlayacağız lan, toparlayacağız. Düşürme gardını. Eğer sen düşürürsen biz hepimiz yıkılırız. Güneş yıkılır. Başını düşürme, kurban oldum bak. Senin gardın düşerse hepimiz yıkılırız. Güneş de yıkılır. Murat'ım, düşürme lan kendini. Düşürme. Kurban olayım, bırakma lan kendini. Güneş'i alıp götürdüler baba. Ne? Evet. Ya ellerinde gıyabi mahkeme kararı mı ne varmış? Fırat'ın yakın çevresinden birisi de onun aleyhinde tanıklıkta bulunmuş. Merhaba. İyi günler. İyi günler. Mücella Bölükbaşı burada mı oturuyor? Evet, kocasıyım ben. Adına bir evrak var. Kimliğiniz yanınızdaysa size teslim edeyim. Yanımda. Hayırdır, ne evrakıymış bu? Bilmiyorum. Resmi evrak. Mahkemeden geliyor. Bilgilendirme tutanağı herhalde. Mahkemeden mi? Allah Allah. Bizim ne işimiz olur ya mahkemeyle falan? Şuraya bir imza alayım. Atayım. Buyurun. Sağ olun, iyi günler. İyi günler. Allah Allah. Bu ne ya? Serhat kimmiş gelen? Postacı. O elindeki ne? Bilmiyorum ki, sana gelmiş işte. Bana mı? Ya önemli bir şey dedi adam. Mahkemeden geliyormuş. Allah Allah. Bir versene bakayım ben. Tamam. Bakacağım şimdi ben. Tamam ben açıp okurum. Sana dedin ya bana gelmiş özeldir belki ver. Tamam, sen hayırdır ya? Niye panikledin böyle birdenbire? Allah Allah ne panikleyeceğim ya belimine. Versene sen şunu Ya bir. tamam. Bana bak, sen benden bir şey mi saklıyorsun? Doğruyu söyle ha. Ya Allah Allah ne saklayacağım ben senden Serhat ya. Ne saçmalıyorsun? Verir misin merak ettim sadece Allah Allah. Tamam, ben de merak ettim. Açacağım, okuyacağız şimdi birlikte. Sabret biraz. Ya tamam ben sesli okurum ver. Ya tamam dedim ama Mücella, bir dakika ya. Ay. Allah Mücella ne yapıyorsun yavrum ya? Hay Allah! Ben sana dedim ama hemen illa okuyacağım diye. Ah ya! Niye hemen şey yapıyorsun ki sen? Değiştir üstünü, leke kalmasın. Allah'tan çay kaynar değildi. Allah kahretmesin ya. Serhat sen onu değiştir de banyoya at. Sonra. Güneş FMP hastası, majör tip. Raporunu da ilettim zaten. İlaçları aksatmaması lazım. Eğer aksatırsa böbreklerde protein atığı yükselir. Endişe etmeyin Suna Hanım. Ne gerekiyorsa yapacağız biz. Ben de bu birkaç gün Güneş'in yanında olmak istiyorum. Hem doktoru olarak durumunu yakından takip ederim... hem de buraya alışması için belki bir faydam olur. Tabii çok iyi düşünmüşsünüz doktor hanım. Bu arada okulu nerede? Dosyasına baktım ama okul durumunu göremedim. Okula henüz gitmiyor. Çocuk 7 yaşında. Gitmesi lazım. Çok geç kalmış. Haklısınız. Şu süreci atlatalım. O konuya da bakacağım. Halledeceğim. Teşekkürler. Korkma profesör. Babam gelin alır birazdan bizi. Korkma. Güneş batmadan geleceğim dedi. Söz verdi. Babam hep sözünü tutar biliyorsun. Geç kalmayacak.
Abi, annemle babam bu akşam kesin gelirler değil mi? Güneş, ben geldim. Biliyorum beni gördüğüne sevinmedin. Ama inan ben senin iyileşmen için uğraşıyorum. İyi olmamı istiyorsan babama çağır gelsin. Güneşciğim, bu şimdilik mümkün değil. Niye bizi ayrı tutmaya çalışıyorsun? Hayır, ben sizi ayırmaya çalışmıyorum. Ben sadece iyileşmeni ve çok daha güzel bir hayat yaşamanı istiyorum. Bizim zaten çok güzel bir hayatımız var. Çok mutluyuz biz babamla. Kimsede olmayan oyuncaklarımız var bizim. Tamam, söyleyelim o zaman oyuncaklarını buraya getirsinler, olur mu? Babamı çağırırsan hepsi gelir. Nerede oyuncakların? Spor salonunda mı? Hayır, babamdalar. Nasıl yani, hep yanında mı taşıyor? Evet, hep yanında taşıyor. Mesela camdan bir denizaltımız var. Denizaltı dalışa geçti. Denizaltı mı? Denizaltı? Bak burası kocaman bir denizaltı. Kaptan da sensin. Ben kaptanım. Babam da yardımcı. Kaptan. Bakın duyuyor musunuz? Makineler çalıştı. Duyuyor musunuz? Tam yol ileri. Kaptan bakın. Şuradaki koca kafalı balığı görüyor musunuz? Koca kafalı bir balık. Aa şurada da vatos var, gördünüz mü? Vatos mu? Vatos. Bu okyanusların kanatlı balığı. Senin çalıştığın hastanede de bir tane uzay gemimiz var. Binmeden önce koluma hortum takıyorlar. İki tane anka kuşumuz var. Bir tane de orkinosumuz var. Artvin'dekileri saymıyorum bile. Babamla bizim oyuncaklarımız onlar. Hepsi babamdalar. Babamın masallarında. Selamlar. Ben Güneş Bölükbaşı'nın babasıyım. Fırat Bölükbaşı. Oğlumla görüşmek istiyorum. Kaçıncı katta acaba? Nerede kalıyor? Tamam. Bir saniye. Maalesef sizi görüştüremiyoruz. Ne demek maalesef? Oğlumla görüşmek istiyorum diyorum ya. Allah Allah. Oğlum nerede? Beyefendi elimde değil. Lütfen sakin olun. Sakinim, zaten sakinim. Oğlumla görüşmek istiyorum diyorum. Söyleyin bana kaçıncı katta kalıyor? Oğlumla görüşmek istiyorum, bu kadar. Beyefendi lütfen zorluk çıkarmayın. Ya ben mi zorluk çıkartıyorum? Kendiniz zorla oğlumu aldınız benden. Bir de Ya kardeşim bırakın beni be. Ya kardeşim çek elini ya. Allah Allah. Ya lütfen dışarı alabilir miyim? Ya bırakın beni be. Oğlumdan lan. Güneşciğim, bir süre burada kalman gerekiyor. Ama ben hep ziyaretine geleceğim. Bazen de hastaneye gideriz. Hani o demin bahsettiğin uzay gemisi var ya, beraber bineriz ona, olmaz mı? Sunu Hanım, bakar mısınız? Çocuğun babası gelmiş aşağıda. Taşkınlık yapmış biraz da. Çocuğu göreceğim diye ısrar etmiş. Gitmezse eğer polis çağıracaklar, sizin haberiniz olsun. Tamam, teşekkür ederim. Ne olmuş? Babam mı gelmiş yoksa? Tamam abicim, tamam haklısınız, özür dilerim. Benim sizinle bir derdim yok. Anlıyorum biraz fazla sinirlendim ama Allah aşkına ben oğlumu görmek istiyorum. Bak kardeşim, sana bir tane, bize yüzlerce çocuk emanet. Kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu biz bilemeyiz ki. O yüzden senin çocuğun da dahil bütün çocukları biz burada korumakla görevliyiz. Lütfen zorluk çıkarmayınız ve gidiniz. Tamam bakın anlıyorum, siz de görevinizi yapmaya çalışıyorsunuz. Ama bırakın ben de babalık görevimi mi yapayım?
Oğlumu görmek istiyorum ya. Söyleyin kaçıncı katta? Gene karakolluk olacağız. Abicim hiçbir yere gitmiyorum. Oğlumu göreceğim ya. Yeter artık. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Babalık. Kaba kuvvete başvurarak mı? Ya bıktım hepinizden. Oğlumu görmek istiyorum sadece, oğlumu. Oğlun emin ellerde, merak etme. Canım pahasına da olsa onu alacağım biliyorsun değil mi? Bu yaptığından sonra mı? Hı? Senden baba olmayacağını bir kez daha gösteriyorsun herkese. Özellikle de mahkemelere. Ha yine bana sakın öyle intikam naraları falan atmaya kalkma. Emin ol senin senden başka düşmana ihtiyacın yok zaten. Kendi kendine yetiyorsun. Fırat Bey, siz dışarıda bekleyin lütfen. Bundan sonrasını ben hallederim. Siz kimsiniz? Fırat Bey'in avukatıyım. Hocam, abim nerede şimdi? Zafer'le sosyal hizmetlere gitmişler. Serhat, şimdi bak beni dinle. Şimdi bırak onu bunu da ben sana bir şey soracağım. Ama dürüst olacaksın bak. Yalan filan söylersen külahları değişir. Hocam aşk olsun ya. Ben ne zaman yalan söylemişim? Deme öyle ne olursun ya. Peki o zaman. Bak sana dost soru soruyorum. Dost soruda cevap bekliyorum. Şu gizli tanık meselesi. Sizin şu gizli tanıkla bir ilginiz var mı? Sen benden bir şey mi saklıyorsun? Ya Allah Allah ne saklayacağım ben senden Serhat ya? Ne saçmalıyorsun? Verir misin merak ettim sadece Allah Allah. Tamam ben de merak ettim. Açacağım okuyacağız şimdi birlikte. Aa sabret biraz. Ya tamam ben okurum sesli. Bir dakika ya Allah Allah. Ay ay. Allah Allah Müjela ne yapıyorsun yavrum ya? Alo. Serhat. Buradayım hocam buradayım dinliyorum. Şimdi bak tabii sen böyle bir şey yapmazsın. Benim aklıma bile gelmez böyle bir şey yapacağın ama... Yani karın var ya karın. Sen Mücella'nın bir ağzını ara. Yani bu gizli tanık aramızda olabilir. Yani ailemize yakın biri olabilir. El biriyle bulalım. İfadesini değiştirelim değil mi Serhat? Tamam hocam tamam. Sen hiç merak etme ben gerekeni yapacağım. Nerede o zarf Mücella? Aman ne yapacaksın? Boş ver be Serhat. Ya verir misin şu zarfı? Ne vardı onun içinde? Ver. Ay Serhat önemli bir şey yok. Hadi bir çay koy da içelim. Nasıl önemli bir şey yok ya? Postacı resmi evrak dedi. Çıkarıp verir misin şunu Mücella ya? Ya Serhat ne oluyor? Ne bu haller? Sendin değil mi? Ne? Abimi şikayet eden sendin değil mi? Ne şikayet etmesi be Allah Allah. Ya mahkemeye gidip abimi şikayet etmişsin resmen Mücella ya. Çocuğuna bakamıyor diye gidip gizli gizli ifade vermişsin ya. Bunu nasıl yapabiliyorsun ya? Ben mi yapmışım? Ben mi etmişim bunları? Mücella sana inanmamı istiyorsan eğer çıkar şu zarfı ortaya. İçinde ne varmış birlikte bakalım. Hadi kalk. Al işte al. Hah oku. Ne bu? Artvin'deki evi aldım. Mücella sen abimin evini mi aldın elinden? Ah bravo Serhat ya. Bunda da beni suçla. Bir dinle bir dinle. Gerçi sana söylemeyecektim ama böyle ahlaksızca iftira atınca mecbur bıraktın beni. Artvin'deki evi aldım işte. Yok abisi aleyhinde tanıklık etmişmişim de. Yok şikayet etmişmişim de. Ay hiç beni tanımamışsın Serhat ya. Gerçekten nankörmüşsün sen. Ya Mücella sen böyle bir şey nasıl yaparsın ya? Ya abimin tek güvencesiydi bu. Nasıl yapıyorsun sen böyle bir şeyi ya? Ya Serhat gururlanacağına bir de kızıyorsun. Adamcağız dört dönüyordu ortalıkta para para diye ya. Çocuğun halini görmedin mi hastanelerde? Ne yapayım? Huyum kurusun işte. Dayanamadım ki. Tutuşturdum eline. Aman abin de illa yok karşılıklı olsun. Karşılıksız olmaz kabul edemem. İlla evi al falan. Ya yeminler vurdurdu. Ne yapayım ben de Allah Allah yardım etmese miydim garibanlara? Öf şu hayatta hep iyiler kaybediyor zaten. Allah Allah. Hiç beni tanımıyorsun ya. Nankör.
Kayıt dışı gider kalemi ne? İptal edilen bahisler, Mücella Bölükbaş adına bankadan çekilen meblağ hepsini tek tek işledim ek dosyaya. Tansel Bey, müsait değilseniz ben sonra geleyim. Benden bir isteğiniz var mı? Yok, sonra konuşuruz. Yalnız yanlış mı duydum, ben az önce kulak misafiri oldum da... ...o para direkt Kafkas'ın cebine indi, haberiniz olsun yani. Hangi para anlamadım. Ya şu Mücella'ya verilen para yok mu? Hani şahitlik etmesi için. İşte o parayı direkt Kafkas'a verdi, o harfindeki eve karşılık. Emin misin? Eminim. Kafkas'ın elinde gördüm bu kadar parayı, dedim nereden buldun, o anlattı yani. Şanslı adam. Ne kadar köşeye sıkışırsa bir şekilde oradan çıkmayı biliyor. O değil de bu Zafer'i ne yapacağız? Ne olmuş Zafer'e? Vallahi iyice bilendikçe bilendi bana lavuk. Bir açığımı yakalarsa yani okkanın altına gitmeyeyim ben. Ben sana Zafer'i düşünme dedim ya. Bu akşam o defter bir daha açılmamak üzere kapanacak. Rahat ol. İnşallah. Yani bir şekilde kapanırsa müsait bir şekilde iyi olur yani, yoksa... ...çarşı pazar karışacak yani. Mümkünse kayıtları alabilir miyim? Tabii Suna Hanım, bir kopyasını verebiliriz. Ne tür bir yaptırım olur sizce? Vallahi onca olayın üzerine bir de bu kaydı izlerlerse işi zor. Genelde haftada bir gün görüşme izni olur. Bu durumda onu da ötelerler. Ya Ece Hanım, biz güneşi temelli almaktan bahsediyoruz. Sen bize diyorsun ki sizi görüştüremeyebilirim bile. Bu kadar kolay mı ya? Bu adamın evladı. Onca olup bitenden sonra maalesef öyle Zafer Bey. Ya ne olmuş, ne bitmiş? Ben de bunu anlamıyorum. Bu adam orayı yıkmış mı? Ne yapmış yani? Sakin ol. Ama yani bizim avukatımız bunu yapacaksa eğer savcı acaba bize ne yapacak? Nesli'yi uyardım ben Zafer Bey. Kesinlikle gitmesinler yetimhaneye dedim. Olay çıkarmasınlar dedim. Siz ne yaptınız? Tam tersi. Üstelik tepenizde güvenlik kameraları varken. Şimdi benden ne mi bekliyorsunuz? Niye yaptınız böyle bir şeyi Fırat Bey? Ben anlam veremiyorum. Neden yaptınız? Bir açıklar mısınız lütfen? Oğlum için ona bir söz verdim. Güneş batmadan alacağım seni dedim. Orada olduğumu bilsin, korkmadan uyusun istedim. Çok mu sizce? Adamı bulup indirin mutlaka. Sonra konuşuruz dediğimi unutmayın sakın. Hayırdır abi? Kimi indiriyorsunuz ya? Sana ne? Niye geldin buraya? Ben sana buraya gelmeyeceksin demedim mi Kerem? Dedin de abi ben keyfimden gelmedim ki. Halamı merak ettim. Ne oldu? Bir şey mi oldu Sunay'a? Aradım bugün. Açmadı. Sonra dönme dedi. Şu çocuğu almışlar Yaman Hoca'nın evinden. Kafkas'ın çocuğunu. Halam da yanlarındaymış. Kader. Başkalarını sevdikleriyle sınayan gün gelir kendi sevdikleriyle sınanır. Biz sıramızı savdık. Sıra onda. Böyle alıyoruz yani intikamımızı. Kimsenin intikam falan aldığı yok. Halan başından beri o çocuğun iyiliği için çırpınıyor. Babasına rağmen. Çocuğu babasından ayırarak mı iyileştirecek? Hayırdır? O salona gide gele ahbap mı oldun Kafkas'la? Ne diyorsun abi sen ya? Ne Kafkas'ından bahsediyorsun? Kafkas benim umurumda bile değil. Ben çocuğu düşünüyorum. Anlıyorum. Empati kurmuşsun çocukla ne güzel. Ama unuttuğum bir şey var. Senin baban Necdet Supi'ydi, onunki Kafkas. Biri şampiyon, diğeri katil. Birinin yokluğu yok eder, diğerinin yokluğu var eder. Ya sen bunları boş ver abi. Kado'yu gördüm buradan çıkarken. Hayırdır? Kimi? Kado'yu işte. Kadri abi.
Yaman Hoca'nın salonundan. Ha, şu herifi diyorsun. Küçük adamlar bunlar. Yaman'ın köhne salonunda parasız kalmış iş istedi benden. Ciddiye almadım. Öyle diyorsan öyledir abi. Hadi dikkat et kendine. Baba. Niye geldin? Seni merak ettim. Acıktın mı? Yemekhaneye gidelim mi? Söyleyelim o zaman yemeğini buraya getirsinler. Bak akşam oldu, acıkmışsındır. Akşam olmadı da. Güneş batınca akşam olur. Tamam. Ama ilaçlarını alman için bir şeyler yemen gerekiyor. Yorgun düşersin sonra. Güneşin batmasına daha çok var değil mi? Birazdan batar. Tamam o zaman. Babam da gelir birazdan. Babamla birlikte yerim yemeğimi. Sen organlarını biliyor musun Güneş? Evet. Nasıl yani? Kalbini, beynini, akciğerini, karaciğerini, mideni hepsini biliyor musun? Evet dedim ya. Tamam. O zaman sana bir soru. Bu organlar bir aile olsaydı sence hangisi baba olurdu? Ya da anne? O mesela hangi organ olurdu? Bir de evin küçük bebeği var tabii. O kim olurdu sence? Bilmiyorum. Sen doktorsun. Sen söyle. Peki. Bence baba beyin olurdu. Kendinden çok çocuklarını düşünen, idare eden. Zorda kaldığında geceler boyu çıkar yol arayan bir baba. Kalp kesinlikle anne olurdu. Hayat veren, seven, büyüten, besleyen. Yeri geldiğinde evlatları için kendini feda eden bir anne. Tıpkı benim annem gibi. Evet. Tıpkı senin annen gibi. Peki bebek kim olurdu? Çok kolay. O da mide olurdu. Zaman zaman acıkan, ağlayan, sızlayan. Bence bebek gözleri olurdu. En çok gözler ağlar. Sevince de gözlerini çifiler. Tamam o zaman kabul. Mide ile gözler evin bebekleri olsun. Kardeş bebekler. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman ne yapalım biliyor musun? Senin evin babasına söyleyelim, çocukların karnını doyursun. Çünkü ne olursa olsun hiçbir baba çocuğunun aç kalmasını istemez. Tıpkı senin baban gibi. Eğer o da burada olsaydı senin yemek yemeni isterdi. Ama sen bilirsin tabii. Zorlamayacağım. Yani bugün için yapacak bir şey kalmadı artık. Bence kalk gidelim evimize. Yarın sabah erkenden geliriz buraya. Ben buradayım, sen git. Ben buradayım ne demek ya? Bankta sokakta mı kalacaksın? Sanki kalmadığım yer. Güneş'in benim burada olduğumu bilmesi lazım. Nasıl bilecek Fırat? Görüştürmüyorlar ki. Nereden görecek çocuk seni? Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Yani bir yolunu bulacağım. Ya burada olduğumu bilmesi lazım. Hadi sen git. Yok öyle dava. Anca beraber kanca beraber. Beni tanıyorsun Zafer. Ben bir yolunu bulacağım diyorsam bir yolunu bulurum. Hem bak yarın Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne vermem gereken evraklar var. Hepsi evde kaldı. Hadi senden rica ediyorum. Yarın gelirken o evrakları getir bana. Olur mu? Bak bu kira sözleşmesi, Güneş'in bugüne kadar uygulanan tedavilerin raporları. Bundan sonra bu parayı çaldırdığımızda polise verdiğimiz tutanak, ifadeler falan hepsi evde. Hadi gözünü seveyim. Ben gideyim o zaman onları toparlayayım. Sorun çıkartma. Tamam oğlum merak etme. Tamam. Merak etme. Sabahtan beri bir lokma bir şey yemedim ben. İyiyim ben, tokum zaten. Yemek ye. Telefonum açık. Tamam. Bir şey ye. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktım tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkla hep bir tokat var. Ali Ege, ne yapıyorsun oğlum? Bırak arkadaşının köftesini. İlk gün hep böyle olur. Siz kaygılanmayın.
Zamanla alışırlar. Güneşin zamanı yok. İlaçlarını alması için yemeğini yemesi gerekiyor. Yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.